Bu 12 basit hile ile horlamayı durdurun. Yanınızdaki partnerinizin testereyle kütük kesmesi sayesinde uykuya dalma sorunu yaşıyor musunuz? Belki de kendi gürültülü horlamanız yüzünden kendinizi uyandırmışsınızdır. O zaman bu ciddi bir sorun. Fakat endişelenmeyin, bu basit ama oldukça etkili yöntemlerle horlamanız kısa sürede tamamen duracak. Ama önce lütfen şu abone ol düğmesine tıklayıp bildirim zilini çalarak olumlu bak dünyasına katılın. 1. Yan yatın. Eğer sırt üstü yatmaya eğilimliyseniz sadece yatma şeklinizi değiştirmeniz bile horlamanızı azaltabilir ya da belki tamamen sonlandırabilir. Sırt üstü yattığınızda dilinizin kökü ve yumuşak damağınız boğazınızın arka duvarına yığılır. Bu durum solunumu engeller ve gürültülü şekilde horlamaya neden olur. Oysaki yan yatarak uyumak boğazınızı açık tutar. Böylece bu daha iyi nefes almayı, dolayısıyla daha sessiz ve daha dinlendirici bir uyku çekmenizi sağlar. 2. Sigarayı bırakın. Sigara içmenin vücudunuza verdiği tüm zararların yanı sıra geniz ve boğazın yüzeyini de tahriş eder. Geniz yolu tıkandığı için burnunuzdan nefes almanız gitgide zorlaşır. Ve bu süreç hiç kesintiye uğramaz çünkü tıkanıklık içtiğiniz her sigarayla daha da artar. Eğer horlama sorunları olan bir sigara tiryakisiyseniz bu kötü alışkanlıktan gerçekten kurtulmanız gerekir. Bırakmaya hala hazır değilseniz en azından azaltın ve yatmadan önce 4 saat sigara içmekten kaçının. 3. Yastığınızı yükseltin. Önemsiz gibi görünebilir ancak yastığınızı yükseltmek aslında horlamadan 1 veya 2 gecede kurtulmanıza yardımcı olabilir. Bunun nedeni alçak yastıkla yattığınızda solunum yolunuza uyguladığınız basıncın nefes almanızı biraz daha güçleştirmesidir. Sonuç belli, yüksek sesli bir horlama. Ancak başınızı yükseltmeniz tam tersi bir etki yaparak bu basıncı ortadan kaldırır ve daha düzenli ve derin nefes almanızı sağlar. Hatta horlamayı azaltmaya sahiden yardımı olan özel kama ve vücut yastıkları da bulabilirsiniz. 4. Daha fazla su için. Texas'taki Capital Kulak Burun Boğaz'dan Dr. Daniel Slaughter'a göre burnunuzda ve yumuşak damağınızda yeterince su içmezsek daha yapışkan hale gelen salgılar vardır. Bu da tabii ki şu ana kadar öğrenmiş olduğunuz gibi solunum yolunu engelleyerek horlama yapar. İşte bu yüzden gün boyunca en az 8 bardak su içip yatma vaktinden 1 saat öncesinde buna 1 bardak daha eklemelisiniz. Bu sıvı alma düzenini birkaç gün uygularsanız büyük bir fark yarattığını görürsünüz. 5. Odanızı temizleyin. Alerjiler horlamada büyük bir rol oynar. Burun tıkanması ve iltihap mecburen vücudunuzu terk eder. Yani hiçbir şey işe yaramadığında belki de alerjiler için test yaptırma zamanı gelmiştir. Tetikleyici, yediğiniz herhangi bir şeyden uyku ortamınıza kadar her şey olabilir. Bununla birlikte alerji kaynaklı horlamayı azdıran etmenler arasında en sık karşılaşılan tozdur. O yüzden odanız ne kadar düzenliyse o kadar iyidir. Ama eğer toz değilse ne olduğunu aramaya devam edin. Alerjinizin esas nedenini bulduğunuzda horlamanız kesilir. 6. Sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Fazla kilo, özellikle de boynun etrafında olan fazla kilo, sürekli horlamaya sebep olabilir. Tıp dergisi Lung India'da yayınlanan bir çalışmaya göre horlayan birçok insan horlamayanlara göre daha geniş bir boyun çevresine sahip. Üstelik boynunuzun çevresindeki fazla kilo yattığınızda boğazınızın daralmasına neden olarak uyurken gürültülü ve rahatsız edici solunuma sebep olabilir. Kilo kaynaklı horlamadan kurtulmanıza yardımcı olan sağlıklı gıdalar arasında balık, bal, zeytinyağı, ananas ve nane bulunur. Ayrıca kızarmış yiyeceklerden, süt ürünlerinden ve çikolatadan kesinlikle uzak durmanız gerek. Ve elbette egzersiz yapmanın da faydasını görürsünüz. 7. Alkolü azaltın. Akşam yemeğiyle birlikte bir kadeh şarap içmenin sakıncası yoktur. Ancak genelde fazla alkol daha çok horlama anlamına gelir. Bildiğiniz gibi alkol solunum yolu kaslarınızı fazlasıyla gevşeterek sonrasında solunum yolunun kapanmasına,
ve daha beter bir horlamaya neden olur. Alkolü hayatınızdan tamamen çıkarmanız en doğrusu olur. Tabii kutlamalar ve önemli günler dışında. Eğer küçük adımlarla başlamak isterseniz yatmadan en az 4 saat önce içki içmekten kaçının. Sadece horlamayı geçirmez, aynı zamanda daha kaliteli bir uyku elde edersiniz. 8. C vitamini alın. Horlamaya neden olan solunum yolu tıkanmasının esas nedenlerinden biri sinüslerin tıkanmasıdır. Neyse ki C vitamini sinüsleri temizleyip bağışıklık sistemini güçlendirerek solunumu iyileştirir. O yüzden horlamadan gerçekten tamamen kurtulmak istiyorsanız yatmadan 1 saat önce bir bardak taze sıkılmış portakal suyu için veya birkaç dilim ananas yiyin. Beslenmenize hepsi C vitamini açısından çok zengin olan brokoli, limon, kırmızı biber ve papaya eklemenin de olumlu etkileri olacaktır. 9. Okaliptus kullanın. Okaliptus yaygın olarak göğsü yumuşatma ile bilinir. Çiğ okaliptus iltihabı azaltır ve solunum durumunu iyileştirirken yağı antioksidanlar açısından zengindir ve inanılmaz derecede iltihap karşıtı ve ağrı rahatlatıcı özellikleri vardır. Bu mucize bitkinin avantajlarından faydalanmak için yapabileceğiniz birkaç şey var. Birkaç tane okaliptus yaprağını buhar inhalatörüne koyarak ağzınızdan ve burnunuzdan nefes alın. Bu yöntem uyumadan önce sinüslerinizi temizlemeye yarar. Bunu bir kaseye sıcak su koyarak da deneyebilirsiniz. Başınızı üzerine tutup bir havluyla başınızı örtün ve buharı soluyun. Böylece okaliptüs solunum yolunuzu temizler ve genzinizdeki iltihabı azaltır. Buna ek olarak okaliptüs bakteriyel, viral enfeksiyonlarla ve mantarla savaşır ve nefes almanızı engelleyen mukozanın oluşmasını önler. Bunun ne anlama geldiğini de biliyorsunuz artık. Horlama yok, daha iyi gece uykusu almak var. 10. Bir uyku günlüğü tutun. Her horlama vakası farklı olup arkadaşınızda işe yarayan çözüm sizde hiç işe yaramayabilir. İşte bir uyku günlüğüne kesinlikle ihtiyacınız olmasının nedeni de budur. Eğer birlikte yaşadığınız biri varsa ondan horlamanızın kaydını tutmasını isteyebilirsiniz. Her gün horlamaya karşı farklı bir yöntem deneyin ve o gece horlamanızda iyileşme olup olmadığını not ederek yardımcı olması için hayat arkadaşınıza güvenin. O gün ne yediğinizi ve yatma şeklinizi de yazmayı unutmayın yeter. Tüm bu detaylar horlamanıza neden olan tetikleyiciyi belirlemenize yardımcı olarak sizi horlamaktan kurtarabilir. 11. Doğal reçeteleri kullanın. İnternette horlamaya karşı kullanılan tonlarca ev yapımı ilaç tarifi bulabilirsiniz. Ancak en iyisinin de iyisini arıyorsanız o zaman şu tarifi deneyin. Yapmanız gereken 2 havuç, 2 elma, çeyrek limon, 1 çubuk tarçın ve 1 fincan portakal suyunu birlikte blenderdan geçirmek. Sonra yatma vaktinden birkaç saat önce karışımı için. Az sulandıran bir içecek gibi gelmediğini biliyorum ama bu malzemeler vücudunuzun ürettiği mukoza miktarını azaltırken bağışıklık sisteminizi de güçlendirir. Tüm bunlar boğazınızı, geniz yolunu ve solunum sistemini açar. Böylece rüyalar alemindeymişsiniz gibi rahat ve sessiz nefes alırsınız. 12. Horlamaya karşı egzersizler yapın. Evet, çoğu boyun ve boğaz kaslarını güçlendirmeye yönelik olmak üzere horlamayla baş etmenizi sağlayan birkaç egzersiz var. Hey, hadi birini şimdi deneyelim. Dudaklarınızı 30 saniye büzerek başlayın. Hadi büzüştürün, sonra her biri 2 dakika süreli olmak üzere A, E ve O harflerini yüksek sesle söyleyin. Bunu bitirdiğinizde sıra çenenizi çalıştırmaya gelecek. Ağzınızı açın ve çenenizi sola kaydırarak 30 saniye öylece tutun. Sonra sağa kaydırın ve 30 saniyede öyle tutun. İşte bu kadar. Bunu yaparken biraz tuhaf görünebilirsiniz ama kesinlikle işe yarıyor. Horlamayı durdurmada etkili başka hileler biliyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize anlatın. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı ve olumlu bak dünyasına katılmak için abone ol düğmesini tıklamayı unutmayın.